Bo ang swngwi nailaha, ang to vote bachai gwdwngma pa phano montri rok ma wngjaya kho ba. Da Radha no phone khai swnglaha. Da Radha, nwng le ADC mukho montri wngma ba, nini police tongjaknai hi sorkar o tang de rojak ma, boro hai rok manai bo hai rungjaknai ko hai rok wng ba, hi sao. Hwnkhe Purno Babu lo tani tangma bo, kwbwi de tmo, hi hobo. Ha, teri kata kipi bo jail ma hala ha ka, hi sao. Karon boro chisa kisa kotor kuk ba ain sijak ble, ta kipi jail ma hala ha ka hi. Ta kwbwi kwbwi borok sorkar rang chawi hisab romaya ble, jail ma ha twi ma hanai ha, manai ha, aphro khe, hato thakso phro khe, chini borok no chaja kiriwi BJP so, police bai roro hinse sanai kho do. Sanai kho si bono, tamo Poschim Bangla o nukya de montri rok, rang chawi jail ma habai mani. Delhi ni montri rok rang chai jail ma habai mani, ma salai ba BJP sorkar o CBI no byabohar khaiwi si neta rok no choro phu. Hwnkhe ba Trinamool Congress ni montri neta borok kaisa de CBI bai romjak, borok kaisa de birodita khai tongma na. Dokhin Bharat o Tamil Nadu, Kerala, Andhra Pradesh, Telangana, Orissa, oro rogo thung birodhi dol ni sorkar cholai tongo. Oro le twmani CBI thangya ba, borok no le rwngya ba, borok rang chayo, je chanai no rutuk roko. Hwnkhe chini oro ni bo haino, tani mote, hwnkhe je ani ongko ni mote ta, vote ni swkang le kone mote rwngjaya yoknai, 23 ni por hwnkhe tei yok thothok wngya. Karon 1-2 koti ni hisab ya. Prai tabok jora chini oro ja totho tongmani 200 koti kasakasi. Prai 200 koti kasakasi tabok jora. Teisa rang rohor khe teisi chanai kho. Rohor ya bwng ya no chwng bo rohor phinai kho. Morok no. Bumui taja taja bai bosoi ka khe majak ni si tonglang ba. Si paila hwnwi da morok borok ni bagwi tangnani bagwi phaiya. Chalani bagwi si phaio. Joto pai toto khai pore giya soila jai nai. Borok jail o ma soknai tangni mote hwnkhe. Aphro hwnkha khe Pradyut Babu khe ta hwnwi ba side siba. Ang bai yaphang ting cha thani kwrwi montri bo wngya tang bai bo yoknai ni bo. Phal kaisa sa soi rw thani bo dul jakya. Okhwlwi phoro 20 jona nurse, ADC o 20 jona nurse chakri nao. Bwrwi bai chwla bai milwi ta nurse chakri nao. Masa sa Riyang bo kwrwi, Tripura bo kwrwi, Jamatia bo kwrwi, Murasing bo kwrwi, Koloi bo kwrwi, Molsom bo kwrwi, Kaipeng bo kwrwi. Thung Debbarma, thung Debbarma. Hwnkhe ba ani Kaintia kamio bwsa nurse phwrwngwi chakri ma musugwi Mothao hanai rok ba si sirwkliya de tongmo. Ang ba borok no se swngna musuk bwle. Phwrwngnai da kwrwi tongma yang ba chini Jamatia se whole Purno Babu ni elaka. Bo se aro order o tongma khe suiroi rojak te. Ang le aswk kwdwngma rajniti khaimani sorkari ni order o lahai rok khe le ma suiroi ya kho. Ang bo zonal chairman wngjak bwle. Order o bar khai suilai te mani se bono onumodon ronai, approve ronai hwnkhe no CM Purno Chandra Jamatia hingkhe sui rojak tola. Bo ba to da thwk thwk ya samaya, kintu abo to rang puisa bai lenden wngya joto siwo. Tabok CBI todonto khaiwi jodi se naiphaila ha khe officer rok tma sanai se de se. CM ulai bo approve rogwi se chwng soi ma rogo sa hwnwi auditor rokno phunuk rok khe Purno Chandra Babu se rongjak no. Rwsi rongjak no. Hani bagwi no ang der bosor swkang jokhon Purno Babu CM mawi Animesh Debbarma Jamatia jat akrok ni sawa chengkhe ang sarwk laha. Animesh Debbarma songrok last o hwnkhe no Purno Babu no jail hawani bebosta khainai hi. Taini obo ang khobor nai naimani jono 13 lakh khe rang bak na laiwi nok tang thani o. Animesh Debbarma bo naiya, Chitto Debbarma bo naiya phu. Tei le joto na paio, borok kwnwi naiya. Karon borok to gyan bandar ble. Sibo sache sache mo khur sajak nai, rongjak nai. Hingke buino khe roi ta borok hingke no. Borok tamo uskani re bokti ta roi tongo. Last hingke thak pro khe BJP hai se paini borok nai tongdi. Karon chwngno chaya ble chwngno pha narwk sidi omorok chanai dol ni sanai kho. O jaga borok thangnai. Kintu se porjonto butua bujak hwnmani chini Purno Babu si deranai. Aphrang sarwkjak, sotorko khe file tailo soi ma rwnai. Rajyopal no ADC mononito, o ADC member ma swnamnai he Purno Babu chithi swi rwjak phuru ang ma horwkla ha. Phwrwngnai da kwrwi kha tongmo bono ba, hai Rajyopal no sai chithi swi sai tongo bo direct si. Mukhyamantri sai swi maya. Aphuru rogo ang sila ha. Purno Babu hai. Thoke rojak ta khipi bo nwng somoi sa kwlaini kamani. Kwlai sai tong ta tabok. Tabok chwng deputation joto rwnai, horo boni mwktwi maya wng rwnai. Tabok khe dol sa se aigeni hai. Boni loge khe si kwrwi khana. Okhli phoro nukmani. Kila o deputation rwlai phoro. Uma hai khlaiwi achokjak chang taiwa. O kwcharo bo saichung ma bai achok tong chinta nang ha ta. Boni neta rok le bwskango mangno. Photo o nukmani ta. Bo bahai ang borok kaham ma hin saichung khe thangda buijak samaya. Borok dolok je obo mo Facebook o dhama le khar susu khe nugo. Tini rayo o phaio hin khwnao. Nirok aswk borok tongma se sak kwrwi. Bidi wnglaiya. Neta bisingo mililaiya. Omoi sani. Ani bagwi banga chura rung rogo kasawi lab kwrwi. Kasala hwnkhe jogajog ni rung kwtal kaham o kalaimani sab le. Ani bagwi chwng tabok jara 2021 ADC ni vote ni jorao raja raja hwnwi thoke rwjagwi Greater Tipraland ni imang bai borokni loge tlangjagwi thangnai rok borokno chwng chini dol o phirok tobolaiyani nangnai, ma sanai, ma koinai, man obiman tonglaijago. Chini Narendra Modi ni je kaham kokno chwng ma sanai. Tabok jora nok rokha chwng nini ani kwrwi, chakri rokha nini ani kwrwi. Tabok koyek din ni bisingo army recruitment, abo Uttor Purbanchal ni Assam sa Tripura se ma suljak phainai. Modi aswk dorok khai tongo. Chini Tripura no gurutto rwwi. Boni pore police tlangnai, master to sabrwng tlang tongo, iko nokol sokol rok tang bai jadi. Chini borok to nokol kom ni wanjwi bisingo tak khwnamani 24 jon de bwswk bo 100 ni bara jail ma hanai nokol certificate nawi. Aige CPM ni amolo obba nokol certificate master chakri nalaima rok tabok majagwi tongbaio. Nokol wnglaibiya original bai sujaknai, original bai no chakri nanai sujuk tongla. Bibhinno scheme. Bibhinno scheme chalu wngwi thangkha. Aborno chwng sujuk nalai bai jawano, nok nok kasui chini songothono mojbut khaithani norok chubachu rwbai jawano, o asa tei koimung narwgwino ani kok orono pairwkha, jotono khulumbaikha, Bharat Mata ki jai.